Salli zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch beim Michael vor dem Filmstudio oder da bei dem Filmset und wir haben ja in der letzten Mission oder in der letzten Folge gesagt, wir gehen dann zum Devin und das machen wir jetzt auch gerade. Wir haben hier den Helikopter, mit dem wo wir gekommen sind. Da fliegen wir gerade schon am besten dort hinten, weil das geht auch so ein bisschen schneller als mit dem Auto. Und wie ihr alle wisst, sind auch meine Fahrskills nicht so wahnsinnig gut, darum nehmen wir am besten einfach den Helikopter, mit dem schaffen wir das eigentlich locker dann. Ausser wir fliegen in einen Turm rein, aber ich gehe jetzt nicht davon aus, dass wir irgendwo reinfliegen. So, der Devin ist ja gerade da vorne. Auf dieser Baustelle. Ja, stand auf dieser Baustelle. Jetzt weiss ich gar nicht, ob er unten ist oder oben ist. Er ist dort hinten. Ja, wir landen jetzt einfach mal da. Weil wir säckeln schnell hinterher in der Hoff. Ja, danke für das. Alter, ich komme schon der nächste um die Ecke. Nein, ich hoffe jetzt mal, dass der Helikopter nicht despawnt und dass wir den noch brauchen können. Wo ist er? Ah, dort vorne sind sie. Ah, auf der anderen Seite wäre es besser gegangen wahrscheinlich. What's going on? You're gonna dress up as traffic cops and you're gonna rob two trust fund kids that I know and dislike intensely. Why? We can get a good price for the vehicles in Asia. Look, complete the work, you'll all be well paid. You're late, sugar tits. Yep. So what's going on? Oh, you finally get to realize your childhood dream and dress up as a cop. Mr. Weston's research team suggests the two boys like to ride on the Sonora Freeway. Sounds manageable. Hey, you two get going. Ooh, let's go, T. Dog, I don't know if this shit is for me, homie. My life's already way the fuck out of control. All right, look. I'm a Darwinist, brother, all right? Some prosper and some struggle. Now, are you out of your goddamn mind? This is your lucky break. Choose. Now, are you gonna do this, or have you simply found your level in life? I guess we'll find out. Yeah, I guess we will, homie. Okay, ja, ich weiß, welche Mission das ist, da müssen wir die Autos mücken. Das müssen wir gerade Auto fahren, da wo meine Spezialität ist in diesem Game. Aber sollten wir schon herbringen. Wir gehen jetzt mit dem, wie heißt das Auto? F620. Hä? Dann gehen wir jetzt mal dort, wir müssen ja die Tankstelle. Und dann fahren wir das Rennen und der Trevor und der Michael sind dann nachher Polizisten und wir müssen sie dann anhalten. Ja, und dann ist gerade noch Nacht, das kommt noch dazu. Das macht die ganze Sache auch ein bisschen schwieriger, aber bringen wir schon irgendwie her. Denke ich jetzt mal, hoffe ich mal. Also ja, wir tun jetzt mal schnell vorspringen zu der Tankstelle und dann nachher wird dort das Rennen starten. Ah, das mache ich so gern. Das mache ich so gern. Immer den Töff fahren, hinten reinfahren. Oh, der Michael läutet an. Oder wir läuten Michael an. Hey, Frank. Hey, I'm nearly with these dudes, man. You guys comfortable on your end? Yeah, I guess. We look pretty ridiculous. All right, man. Look, I'll see you soon. Yeah. We'll pick you up coming through Grapeseed. Get the drivers there and get them going at speed. Gut, also, wir sind jetzt eh grad da. Und da wird wahrscheinlich wieder eine Zwischensequenz, nehme ich mal an. So. Also eine Entity steht da und was steht dort noch für ein Auto? Ein Cheetah. One of you two is for real. So get in your cars and let's see if they move as fast as your mouth. Ooh, the fool wants to race us. We were just getting out of here anyway. All right. Also gut, jetzt fahren wir da das Rennen. Zum Glück fahren wir mit dem Franklin, der hat immerhin noch seine Spezialeinheit, also oder seine Spezialfähigkeit, dass wir da noch können immerhin ein bisschen um die Kurve rumschlängeln. Aber es ist eben Nacht und das finde ich allgemein nicht so geil. Aber ich glaube, das Auto wird eh automatisch abgebremst. Weil wir müssen wahrscheinlich immer zuhinterst sein, nehme ich jetzt mal an. Also ich weiß es nicht, ob wir sie können überholen. Ja. Ich kann gar nicht aufholen oder gar nicht überholen. Weil wenn ich hinten dran bin, bremst das Auto automatisch ab. Also gut, dann fahren wir dann hinten nach. Das wird schon hoffentlich gut kommen. Bis jetzt ist alles noch gut. Der fährt jetzt mal dort draussen rum, hä? Und jetzt können wir dann schon gleich an den Punkt her, wo wir ins Auto reinfahren. Nein, wo der Michael und der Trevor kommen. Jetzt sind sie ein bisschen weiter vorne dort. Ich fahre jetzt einfach mal ausserhalb da. Wo sie nicht immer so hin und her fahren. So, gut, aber das ist eigentlich schon... Wow! Das ich bremst einfach ab. Das ist eigentlich schon noch witzig, dass wir mit einem Coupé fahren. Das ist das Coupé, das wir hier haben. Und die anderen zwei sind Supersportler. Also wir dürfen eigentlich gar nicht schneller sein. Rein theoretisch. Und es wird jetzt auch langsam wieder Tag. Jetzt kommt eine Zwischensequenz, weil ich kann nicht mehr lenken. Hey, we coming up now, man. Be there in a few seconds. Got it. Whatever. Here they come. I'll tell you about that later. Haben sie genauso Donuts noch gegessen. So, also jetzt sind wir der Polizisten. Und jetzt müssen wir die einholen dort. Der Trevor nimmt natürlich die ganze Sache wieder extrem ernst. Ich könnte jetzt auch hier wechseln. Nein, ich muss mit dem Michael fahren. Ist eigentlich auch noch schade, dass die Töpfe, die wir hier haben, die Töpfe, die wir jetzt hier fahren, dass die im Online-Modus nicht gibt. Das ist schon noch cool, so eine Polizei-Töpfe. Sieht schon noch fancy aus. Aber gibt's leider nur im Story-Modus, beziehungsweise online gibt's noch eine Mission, glaube ich, oder zwei Missionen, wo man auch mit denen kann fahren kann. Import-Export-Missionen. Aber mir gibt's aber halt nicht bei diesen Töpfen. Also die sind noch relativ weit vorne. Ich glaube nicht, dass wir die einholen. Beziehungsweise wir werden sie sicher schon einmal einholen, aber ja, jetzt kommen wir ein bisschen näher. Da ist noch ein Lost Gang. So, sehr gut. Also jetzt würde ich glaube, es hat es dann der nächste an. Jawohl, jetzt fahren wir langsamer. Whoa, hey, stay in the car there, homeboy. I'll deal with you later. Yeah, fuck you too. You know how fast you were going? Gee, I don't know, officer. I try to keep it under the limit. Well, you and your boys look like you were drag racing from where we were sitting there, so why don't you get yourself out of the car? Come on. Officer. Officer, Is this officer. entirely Yes, it necessary? is. Get on. Come on. Hands on the car. Let's go. Come on. Get out of the fucking car! Hey! Hey, hey, hey! What are you doing? Fucking car. All right, we gotta make sure. Get out of the fucking car, you pint-sized prick! You little shit, get the fuck out of here! Go on! Gut, also jetzt haben wir der ihre Autos gemückt. Und jetzt müssen wir mit der Werkstatt, wir fahren auch mit dem Entity, weil das ist eigentlich von diesen dreien sicher das geilste Auto und das schnellste Auto auch. Bei der Cheetah habe ich auch immer geil gefunden. Aber wir fahren jetzt einfach mal mit dem Entity. Speak. Ah, the lady from before. Devin's assistant. Good to be working with you. It's Molly Schultz, Senior Vice President and General Counsel Holy of Mr. shit. Weston's holding company. And if you think it's good to be working with common thieves, well, you're very mistaken. Have you got the cars? Wow, the whole resume. Yeah, we got the cars. Bring them to Hayes Auto on Little Big Horn in South Los Santos. Mr. Weston and I will meet you there. Hey, just spoke to Devin's man-woman lawyer person. I'll be waiting at Hayes Auto in South LS for you idiots to show up. Yeah, right, fool. I'm way out in front, guys. I'm just biding my time. I wouldn't write me off just yet. Okay, jetzt machen wir da irgendwie auch noch so ein Rennen anscheinend. So wie die reden, aber irgendwie die mögen wir nie nachher. Außer die fahren wieder in die Autos rein. This is an opportunity. Aber sind recht weit hinten. Und der Fahrer. I believe I can fly. Das ist einfach das Beste. Wie die immer wegspicken, die Töpfe, das ist einfach so witzig. Oh, da ist schon mal einer, aber das ist jetzt so ein bisschen eng. Jetzt nicht riskieren, dass ich irgendwie einen Unfall bauen wieder. Ah! Oh mein Gott. Hui, wieder ein Töpffahrer. Okay, der hat jetzt voll verstrichen. Hey, look, Devin Weston. He ain't like anyone you worked for before. Man, he runs his mouth, wants me to boost cars, and most likely gonna be paying me a fraction of what they worth. It don't sound that different, to be honest. Ich weiß gar nicht, in welche Garage das wir müssen. Oh, He's the real deal. I've seen his house. weil Big things happen. wir müssen da, glaube ich, irgendwie. So dort, wo Grove Street ist, echt jemand herfahren. Ich weiß es gar nicht. Maybe. Something like that. Aber wir sind jetzt eh gerade dort dann. Und ich würde sagen, wir springen mal dort. Also ich springe dort, ich fahre wieder dort. Und wir sehen uns gerade, wenn wir dort sind. So, gut, wir sind da. Wo müssen wir da? Ah, da müssen wir rein. So. Wir haben es Rennen auch noch geschafft. Gentlemen, I love you all. Oh, God, this is gonna be fantastic. One kid and two old creeps. Who the fuck would have thought it? Gentlemen, move the vehicles. Hey, give me 5, 5, and 5. Oh, hey, chest kiss, homie. Boom! Dog, come on, man. You got the fucking paper? Abso-fucking-lutely. Look, you finish the job, you get the paper. But the order was for 5 cars. If I'm not mistaken, that's only 2. Just give me the fucking money now! Oh, I'm so scared. I really, really am. But you know what? I'm a payment on completion of work type of guy. You don't like the job? Take a fucking walk. Hey, come on, man. Hold on. So what's next, man? Well, it's the Z-type. Chad Mulligan. Lay it on him, kid. Mulligan's a record producer. He's going through a messy divorce. He's hiding his valuable assets, including the car, so that makes it complicated. He'll clock any ground surveillance we run. All we've got to go on is that the car's in a lockup in Howick. So we just go house to house. Not quite. We have access to an LSPD helicopter. The computer on board can ID pedestrians from a chip in their driver's license. Find Mulligan and Howick, follow him to the lockup. Someone on the ground collects the car. All right, so who does what? You're not needed for this job. Phillips, you're in the chopper. Clinton, you're on the ground. Yeah, I don't understand the deal between you two. Yeah, well, I don't understand the deal between you two either. But you know what? Life is just one long mystery. Bye-bye, gentlemen, and stay spiritual. Oh, and Michael, I'll be in touch about your friend, Solomon. All right, good. Gut, also dann haben wir da die Mission gemacht. Wir haben jetzt auch wieder eine neue Mission bekommen, wieder vom Devin, wo wir müssten machen, wo wir jetzt auch wieder Autos mit klauen. Missionszeit natürlich wieder mal nicht erreicht, komischerweise. Wie man auch immer das soll erreichen. Aber ja, anscheinend geht es gleich. Aber wieder mal nur Silber geholt, nicht Gold wie immer. Und ja, ich würde sagen, das wäre es von dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Video wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.